Praise the Lord. Video skip nokuribi de. Etu video sai kena apni bishi blessing tu pabole ase. Etu nimite olop time olai kena etu video tu sabi de koi kena etu request kuri ase. Bishi jun pra ami ke prarthana request kuri, ami laga hath dhuri kena kitia prarthana kuri, Isor pra bishi miracle kuri, blessing kuri, healing kuri de. Nohole ba alag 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 jaga pra bi phone call kuri kena ami ke prayer request kuri, kisim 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 laga. Etu time te ami kitia taikhan ke prarthana kuri de, Isor pra taikhan ke healing kuri de, blessing kuri de, taikhan la opor te Isor pra miracle tu ani de. Bishi jun pra ami ke call back kuri kena, "Brother, apni pra prarthana kura piche te ami laga family te, ami laga life te enaka hoise de," koi kena thanks di kena bi bishi jun pra call back kuri. Hoile bi ami bishi jun laga phone recording kuribole napare. Kile Isor ke thanks di kena ami chari di kena thake. Hoile bi aji moi duita tinta voice record kuri kena ase. Kile apni khan ke bi Isor laga miracle tu puchai dibole mon hoa nimite, Isor laga kam tu janai dibole nimite, hunai dibole nimite ami ekta duita phone call recording kuri kena ase, Isor ke thanks di kena call kura laga. Etu nimite ami laga naam ucha kuribole bana nohoi, hoile bi Isor laga kam tu kiman bi dangor ase na, Isor tu kiman bi miracle kam kuri na koi kena apni khan bi bujibole paribole nimite, janibole paribole nimite koi kena ami etu video tu ani kena ase. Etu nimite etu video tu sai kena blessing tu receive kuribi de koi kena etu janai dia ase. First te ami ekta baba pra tai laga bacha eman kam kuri kena thake, hoile bi pay napai kena thakise. Etu nimite bishi mon dukh pra ami ke phone call kuri kena ami ke prayer request kurise, tai laga bacha nimite. Eman kam kurile bi pay napai o. Apni pra ekbar prarthana kuri kena modot kuri dibi na koa nishina. Ami pra prarthana kura piche te Isor pra miracle kura, Isor pra rasta khuli dia laga voice ekta ase. Etu nimite first te ami khan etu voice tu huni kena jabo de. Etia toh apni koa nishina, etia toh ami bacha toh pay pai pai kena jai ase. Oh, bishi bhal. Toh apni koa toh pabole ase, hoi jabo koa toh thik Isor pra apni logot thik koi dise. Hey, praise the Lord, praise the Lord. Thank you. Acha. Etia toh mahina mahina te pay toh pai kena jai ase. Acha. Etu thanks kobole laga mati ase de, mister. Acha, acha, eko nai, eko nai. Bhal ase. Isor ke thanks dina pray kuribi de. Hoi. Moi bi pray kurina modot kuri dibo de. Etu sob bhal ase na apni khan bi? Hoi to, moi bi eta kuraise revival ba, etu Burma phale ja. Oh. Rest bi kura nai. To prarthana di yad kuri thakibo. Acha, acha. Apni bi yad kuribo. Thik ase, moi jun pray kuribo. Thanks dina to. Biswas ase, etu voice huni kena apni blessing tu receive kuri ase koi kena. Second wala voice ami khan huni kena jabo. Etu second te ki ase koile, tai laga mota na, ama ekta pra ami ke call kurisile, call kurise, tai laga mota. Tai ke sabole bi mon nathaki, family te khushi nathaki, phone call kurile bi nothai na, eneka laga mota. Ekdam tai jun tu etia tu Saitan pra tai jun ke bhag kuri dibole nimite bishi plan banai kena thakise. Hoile bi moi ke prayer request kurise, etu nimite ami phone pra prarthana kuri kena thakia nishina, Isor pra tai laga mota ke nutun mon, nutun dimag, nutun bhabna ani kena tai jun aro family te khushi wapas aha laga voice ekta ase. Etu thanks di kena ami ke call kura laga. Etu nimite etu huni kena jabo de ami khan. Kuri thakise to. Moi service loi thakise to, etia khotom hoise de. Oh, moi bi iman bhabi thaki kena, hoile moi bi mon pra napari kena, tui ke thank you kuri dibole. Oh, acha, acha. Moi ja ja hapta te ekbar moi koise na, mota pra ghor te bi nabohe aro iman morom nai ena na. Hoi, hoi. Aro church te bi najai, aro bahar jaile bi call bi nakuri ena koise na. Etu manu pra koi ase. Acha. Etia toh ghor te, ajikali toh ghor te thake, aro eni kot kot te jaile bi call bi kuri thake, aro etu dui hapta nishina church te bi moi nakoile bi eni tai jai ase na etu pra. Hoi to, ami khan la prarthana kura la fruits ase to etu. Hoi, hoi. Prarthana kura to eni nohoi to na. Hoi, hoi. Moi ekla ghor te bi Isor ke bi thanks kuri thaki hoile tui ke bi nukoi kena thakile mon aram nai na. Hoi, hoi. Iman apni bi tuk dukh pai kena bi Isor laga kotha kuri kena call te bi aro time bi napai, ena hoile bi moi bi kina hobo ena bhabisile, hoile nokoile se koile toh. Isor ke bishi thanks di ase. Aro etu ekta aro voice hunibo, ekta chukri, ekta maiki bacha ke Saitan bia atma para thuri kena tai khan bishi dukh te thakishe. Hoile bi ami phone call para prarthana kuri kena tai laga mon bhitor te thakia bia atma toh Isor para olai dia, olai di kena tai ke santi aram dia laga voice ekta ase. Etu nimite last te etu voice ami khan huni kena jabo. Etu nimite morom para family members, moi tai khan la bosti kuntu jaga laga ase aru tai khan la naam ami mention kura nai. Hoile bi etu ami kile dikhai dia ase koile Isor laga miracle apni khan para bi etu jani bole pari bole nimite koi kena he ami ana laga ase. Etu nimite etu dikhi kena apni khan sob para bi Isor ke thanks dibi aru Isor laga osor te bishi close te ahibi aru Isor laga kam toh iman bi dangor ase oh koi kena apni khan bi jani bole paribi de koi kena etu janai dia ase. Huni kena jabo de. Tai bishi healthy toh na, etu para. Hoi, tai la hat khan ke thuribi aru kunba para toh phone toh kan osor rakhibi de. Loud speaker kuri kena rakhibi de. Praise the Lord. Loud speaker te rakhi dibi da. Hoi, hoi. Aru tai la hat khan ke thuribi apni khan. Aru eman hala nukuribi, moi pray kuri dibo de. Acha, acha. Kangata bender no. Rakhis na? Hoi, hoi, hoi. Narakhibi. Eko nohoi, eta moi pray kuribo, moi pray kuribo de. Najabo to moi. Ei, ei, apni na, etu chalak la ase de. Etu koa tu. Chalak ase de. Moi najabo. Etu ghor manu, moi jabo. Ghor manu kile dukh di ase? Ghor manu kile dukh di ase apni? Ha? Nai. Jabo. Sorom nai? Sorom nai? Ha? Hey. Isor laga servant para koi ase de. Isor laga servant para koi ase. Apni chalak kuri ase to? Chalak kuri ase to? Etia out hobi. Etia out hobi. Moi etia punjibo de moi. Etia punji kena apni ke sorom khelai dibo. Sorom khelai dibo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, abala, abala, abala. Pai! Ting lak palan de to bai pe lak pa. Kanyin manga nganu palak. Imana mimala changlak. Ngau la ngau lak. Imanyak mapu chonya boy. Milak sonya boy mana ngau salak. Imana tak palan de yaka cholak. Hayanga iman mailak. Oh, Luke chapter 10 verse 19. Hallelujah. Hallelujah. Out kuri dia ase in the name of Jesus. Mark chapter 9 verse 29 dedicate kuri dia ase de. Oh, ri sha ra da da da. Isor laga naam de, Isor laga naam de. Etu kuntu. Hallelujah. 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 Tai laga bhitor de, tai laga dimag, tai laga mon letra sapa kuri dibi Isor laga naam de. Ya atma thuri na thakia. Isor laga bacha ase de. Isor laga bacha ase de. Saitan para kitia bi use kuribole na paribo. Saitan para kitia bi use kuribole na paribo. Out kuri dia ase. Isaiah 40:29 to 31 dedicate kuri dia ase de. Oh, abalaba, sabalaba, ri sha ra da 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 da. Hallelujah. Saitan, atma, norok te cholai dia ase. Oh, hallelujah. Kuntu apni laga bacha. Isor laga bacha ase. Isor laga khun para kinia bacha ase. Isor laga khun para dholai dia bacha ase de. Hallelujah, Isor. Amen. Koa sacha taike fresh kuri dibi. Bhal dimag to ani dibi. Jesu Krista laga naam de prarthana kuri dia ase. Amen. Hello. Ete to, Eta kina ase? Normal hoise? Tai khuma nishina ase. Homaise tai. Homaise na? Hoi, hoi. Etia to bhal hoi jabo. Etu kiba kuribi? Chest aru kola khan ke mida te lagai dibi. Etia olop fresh hoile pani khilai dibi, pray kuri na de. Eko nohobo, etia to bhal hoise de. Thik ase. Thank you. Thank you so much. Acha, acha. Praise the Lord. Aji laga video imane ase, family members. Isor laga miracle tu apni khushi pai ase koile, etu video tu share kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Ahibi aru ami khan next laga video te hi log pabo.